Merhabalar arkadaşlar, ben Behlül Doğan. Bugünkü videomuzda ileride kedi gördüm. Minnacık küçücük kediler gördüm arkadaşlar. Onlara göstereceğim size. Hemen gidip onlara bakalım. Derken şuna doğurmak istedim. Canım, ne yapıyorsun canım? He? Seni yesinler, senin patini yerim. Bak, seni dünyanın en çok izlenen yerinde paylaşıyorum. Artık çok geç dostum. Niye kaçtı ki şimdi? Neden kaçtın ki? Hemen karşıya geçelim arkadaşlar. Ve burada Allah'ın pofudukları var. Şunlara bakar mısın? Evladım, kamera bu, kamera yani. Hani seni öldürecek bir madde değil. O yüzden gelebilirsin canım. Ya şunlara bak, şunlara bak. Ya şunlar ne ya? Kameraya bakıyorlar hepsi. Ya bak abicim. Annesi misin, babası mısın? Sakın kedilerini koru. Ve sana zarar vermem ben. Size kurban olurum ben. Canım, baba tanıdığı biri herhalde. Kollamak istiyor. Şunlara bak. Anam, ne olmuş ona? Çok tatlılar. Bak. Şunun tipine bak. Ah, yattı. Gel canım. Allah'ım. Kaçmayın. Sana zarar vermeyeceğim. Sen korkuyor musun? Bana mı saldırmak istiyorsun? Anlamıyorum. Biliyorum, parmağıma bakıyorsun. Şuna bak, çıktı oradan. Canım, çıkma. Ya da çık, ne bileyim. Parmağıma bakıyor. Bak, bu beni. Arkadaşlar, bu beni yer. Bak bu. Şimdi geçelim. Şuradan da vardır herhalde. Aha, gizli bölme bulduk. Lan bu ne? Yine geldi bu. Parmağıma bakıyor. Korkuyorum senden. Sana asla zarar vermem. Canım, eğer istersen başını okşayayım. Pis. Gel. Korkuyorum. Yemin ederim korkuyorum. Güneş vuruyor arkadaşlar. Bak, gelecek yine. %100 eminim gelecek. Bak. Ne istiyorsun? Sen aç mısın canım? He? Hani mama olsa verirdim. Bak arkadaşlar, neyime bakıyor biliyor musunuz? Siz görmüyorsunuz ama parmağıma bakıyor. Canım. Bir GoPro'm olsaydı olurdu ama tablette tutuyorum. O yüzden parmağımı görüyorsun canım. Seni seveyim mi canım? Zoom yapıyorum. Şunun gözüne bak ya. Bağırdı. Pis. Bak arkadaşlar, şuradan geçelim. Oraya gelecek bak. Bakalım çağırmadan gelecek mi? Aha, geldi. Güneş vuruyor ya. Gözümden yaş akıyor. Baba anam kaçtı. Gel. Canım, ne yapıyorsun canım? Ya parmağıma bakıyor. Yemin ederim bu atlayacak bak. Bak. İşte gizli hayatınızı gördüm artık. Baba. Annesinin kuyruğuna... Annesi mi, babası mı? Babası olabilir. Annesi de olabilir. Kameraya poz verin çocuklar. Şimdi karşıya geçelim. Daha da vardır ya. Bir tane daha. Bak, oraya saklanmış. Buldum seni. Kaçma.
Ya kaçtı ya. Korkutuyorlar. Ulan senden ne çektim ya? Her yerden geliyor bu. Gel pis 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 pis. Gel lan. Pis. Lan yok. Canım benim. Parmağıma bakıyor canım. Karşıya geçiyorum. Arkadaşlar burada bir tane de köpek var. Benim adı Boncuk. Onu da çok seviyorum. O varsa göstereceğim. Pis pis pis. Hemen gel, hemen gel, hemen gel. Acele etme. Ya bak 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 sizi yerim ben. Oyt. Merhaba Can. Kameraya bakıyorum oyun. Bu da şey gibi. Yani bak canım da parmağımı ısırma. Mama sandım şunları. Hiç mamaya benzer bir hali yok. Ay gözümün geniş. Bak orada bekle arkadaşlar, ben arabanın diğer tarafına geçeceğim. Miyav diyeceğim, gelecek mi? Yok miyav değil. Bak geliyor, bıyığını gördüm artık, çok geç dostum. Gel. Arkadaşlar şurada da bir tane var. Kaçıyor ilerileri. Şu an görünmüyor. Hemen gel, hemen gel. Seni bir seveyim. Anam sana ne olmuş böyle? Aha Boncuk mu? How? O Boncuk değil. Şuna bak ya. Baba. Sen kardeşine ne yapıyorsun? Kaçma. Bak burada bekliyor. Pis, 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 pis. Oyt. Şuraya da biri geliyordu da. Sen ne yapıyorsun? Geldi baba, geldi. Kaçıyorlar hep bunlar. Ne oldu, babası mı? Memişlerinden anlaşılır. Anne baksana. Memişleri var. Sen anne misin? Seni baba sandım. Korkma, sana zarar vermem anne. Anam araç geliyor. Anam hepsi burada. Hepsi burada pofudukların. Bak. Aba kardeş üstüne atladı. Sizi yesinler. Manyaklar. Kardeşini boğmaya çalışıyor. Bak, ayağıma bakıyor, korkuyorsun canım. Lan ne çektik? Bak kardeşler. Diğer tarafa gizli bölmeleri varmış. Bakın arkadaşlar burada. Görünüyor mu? Lan tableti kokluyor manyak. Lan tablet al kokla al. Yemin ederim görmüyorsunuz ama kokluyor manyak. Aha. Anam düşeceğim. Oyt. Düşmeyelim, kedileri ezmeyelim canlar. Bak şimdi buradan çıkar bak. Çıktı, hemen çık zaten canım. Bak kaçma ya, kaçma canım. Şimdi öbür tarafa geçiyoruz arkadaşlar. Burada mı? Aha. Lan senden başka göremeyecek miyiz Can? Dur canım benim. Burada gizli bölmelerim mi var ya? Aşağı düşmek istemezsin. Ya, tablete sürünüyor manyak. Tablete hiç sürünülür mü? Şu da elektrikli scooter herhalde. Kocaman. Motor mu bilmiyorum. Bak gelmiş kaçma. Kaçma, kameraya poz ver. Nerede? Ay yine geldi bu ya. Kardeşim sen çocuklarını getir, tamam mı? Nerede çocukların? Nerede canım? Çıksın kameraya poz versin.
Bak kuyruğu kaldı ya. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla bu tarz videoların devamı için bu video 2 beğeni geçsin. Bugün bu minnoş kediciklere baktık. Hoşça kalın arkadaşlar. Mutlu kalın, sağlıkla kalın.